Шея балыыһата ааспыт үйэ 1923 сылтан саҕалаан бэйэтин үлэтин саҕалаабыта. Шеинско-Кутанинский ФАП диэн аатынан үлэтин саҕалаата. Бу манна оттон бастакы фельдшердэр кэлэн үлэлээннэр ааспыттара уонна күн бүгүнүгэр дылы бу шея балыыһата сайдан, үүнэн Шеинская врачебная амбулатория буола улаатта. Бу Ыһыллар тухары элбэх үлэһит кэлэн үлэлээн ааста, элбэх быраас кэлэн үлэлээтэ, элбэх фельдшердэр, акушеркалар кэлэн үлэлээтилэр. Бу дьон шея дьонун эргэтин уонна тулалыы сытар нэһилиэктэри көрөн, истэн доруобуйаларын тупсардылар. Түгэнинэн туһанаммын Шея балыыһатын коллективын уонна бэтэрээннэрин бу 100 сыллаах юбилейгитинэн ис сүрэхтэн администрация аатыттан уонна Сунтаар киин балыыһатын коллективын аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Баҕарабын эһиэхэ уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну.